Tanemmirt a Ḥasiba, ar deqqal ad nemlil yid-m deg uɣmis n ttnaṣfa n wass, ad d-ternuḍ kra n ttfaṣil nniḍen. Ma d tura mazal-iken-id dima yid-neɣ akked tedwilt n tcerɛit n ddin, ɣer yilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44, ilmend-nwen ad d-yili Ccix Ɛebderreḥman Burbya ad d-yerr ɣef yiseqsiyen-nwen. Si leɛḍil ad neṭṭef isawalen nniḍen, ad d-nerr ɣef yiseqsiyen-agi i ɣ-d-iwwḍen, Ccix Burbya. Akka, ad nuɣal arma d gma-tneɣ i d-issawlen ṣalat rawatib. Anɛam. Rawatib, amek i neẓra, sɛant lewqat-nsen, ur ttbeddilent ara. Ma d, yeɛni, ṭṭuhur, ama lɛaṣer, ama lmeɣreb, yeɛni, nenna-d, nezwar-d awal, nenna-d belli lweqt n ḍḍuhr ur ibeddel ara. Nerra, yeɛni, yebda ɣef zzawal. Zzawal, i melmi i yedden ccix, yiwen yezmer ad iẓẓal rratiba-ines. Yeɛni, ṭṭuhur yedden ɣir 20, juste yedden, ikcem-d lweqt n ṭṭuhur. Ur yezmir ad iẓẓal rawatib yiwen uqbel lweqt. Uqbel lweqt, la, ilaq ad yili lweqt, yeɛni, ikcem-d. Ikcem-d lweqt. Ikcem-d lweqt n tẓallit, i wakken, axaṭer tigi tuẓulla-agi mu neqqar rawatib, tigi dagi iretteb Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, idawem fell-asen, yettẓalla-tent daymen, cuddent ar lewqat n tẓulla xemsa. La tigi d-icudden ar ṣṣbeḥ, mu neqqar lefjer, yella mu neqqar ṭṭuhur, uqbel-is rebɛa rkaɛat neɣ snat, beɛd ṭṭuhur snat neɣ rebɛa, ɛla ḥsab acu d-nnan kra n laḥadit, yeɛni kul yiwen acu d-yenna, walakin iǧuz snat neɣ rebɛa. Uqbel lɛaṣer iǧuz ad tẓalleḍ, beɛd lmeɣreb, uqbel lɛica, beɛd lɛica mu qqaren ccfeɛ d lwitr, wigad-agi mu neqqar, yeɛni, rawatib. Idan ilaq ad yili lweqt n tẓallit ikcem-d. Bac ad yili ikcem-d, ilaq ad yili yedden ccix. Idan ur yezmir ad iẓẓal uqbel. Ma yeẓẓal uqbel, ad as-nini d nnawafil. Nnawafil iǧuz ad tẓalleḍ ɣef 10, ɣef 11, 11 u nneṣ, 12, tigad-agi kulli, wagi kulli iǧuz, wagi d nnawafil, mačči d rawatib. Ama rawatib, ilaq ad yili ladan, idden lweqt n tẓallit-nni, i wakken tiẓulla-nni ad ilin cuddent ar tẓulla-agi umi neqqar ṣalawat lxems, xemsa tẓulla. Wagi lmeɛna-ines, idan d ilaq idden ccix. Ama akka tneẓẓal, dès que idden ccix, ad tẓalleḍ ratiba. Hada huwa. Salem yefhem-d akken ilaq tiririt. Bla ma nettu daɣen weltma-tneɣ nniḍen i ɣ-d-issawlen. Tenna-k ɣef waman iluɣen akkagi, mbeɛd tarda, tenna-k ma texṣer taẓallit n Remḍan. Neṣṣeḥ, ma yella, yeɛni, aman-is, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, idammen i d-yettilin, yeɛni, ar tmeṭṭut, mačči d izeggaɣen, mačči d lǧerḥ, wagi yexṣer Remḍan-ines, ilaq ad tɛawed-it. Ma yella d taẓallit, kif kif ur tettẓall ara, axaṭer imusnawen akka i d-qqaren, ma yella d idammen, yeɛni, n lǧerḥ, idammen, yeɛni, izeggaɣen kada, wa dagi, yeɛni, tameṭṭut ad teẓẓal normal, u ad tuẓam ṣṣawm-ines iṣeḥḥa, axaṭer wagi d lǧerḥ. Ma yella d lḥaǧa iluɣen, d lḥaǧa, yeɛni, iruḥen, amek i d-nenna, d iqehwiyen kada, ilaq ad teɣrem ass-nni, yeɛni, i tuẓam. Ma yella d taẓallit, ur tettẓall ara tmeṭṭut, ma yilin, yeɛni, idammen-agi i d-nenna akka. Yerbeḥ, tanemmirt. Ad nkemmel dima deg isawalen-nwen ɣer yilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44. Ar lxir? Alo. Ar lxir? Ar lxir, weltma. Merḥba yes-m, anɛam. Maɛlic, aql-ikem-id yid-s. Lxir, ccix. Axir lɛafiya, axir. A ccix, d akken i k-id-steqsiɣ ɣef ṣṣalat listixara, kul yiwen amek i d-yeqqar. Mi ara teẓẓalleḍ ṣṣalat listixara, wakini, mbeɛd ciṭuḥ, ccɣel ayen akken tebɣiḍ ad k-d-iban, neɣ ad targuḍ, neɣ ad tettḥasseḍ, bɣiɣ ad ẓreɣ amek. Anɛam, aseqsi nniḍen? D aya i sɛiɣ a ccix, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad kem-iṣeḥḥa Rebbi. Tanemmirt. Ad nkemmel, ma llan isawalen nniḍen ɣer yilem 26 12 90 41, neɣ ilem 26 12 90 44, i wid neɣ i tid yebɣan ad d-siwlent ɣer wuṭṭun-agi, wakken ad d-seqsint Ccix Burbya srid ɣef lmuji n Ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Ar lxir? Axir fell-awen. Ar lxir, merḥba yes-k. Nekkini bɣiɣ ad seqsiɣ, fkeɣ sin iseqsiyen a ccix. Yella gma yemmut, ad t-yeɛfu Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi, ncallah. Tameṭṭut-is ur texdim ara lɛadda. Amek ur texdim ara lɛadda, amek? Ur teqqim ara rebɛa wagguren u 10 yam deg uxxam. Anda i teqqim ihi, anda i teqqim? Anda i teqqim? Seqsaɣ kulci, seqsaɣ alkul, nnan-iyi-d deg iɣulem. Anda i teqqim tameṭṭut n gma-k? Anɛam? Anda i teqqim, anda i teqqim? Teqqim deg uxxam n baba-s. Ah, d'accord. Anɛam. Ad truḥ 15 n yum, ad d-tuɣal, ad truḥ ssmana, ad truḥ yumayen, ad truḥ, ça dépend acḥal. Aseqsi-inek, a gma. Ih, est-ce que yelha wayen texdem neɣ diri-t? Plus atan tuɣal ur ɣ-tettlaɛi ara irkelli, tuɣal tessaweḍ-aɣ ɣer ccṛeɛ. Lḥaṣun, wellah, ma tamɣart n yemma attan tettuqelleq mliḥ, mliḥ. Tura leɛnaya-k a ccix, ma tzemreḍ ad ɣ-tt-id-tesfehmeḍ amek, d acu lḥeqq i s-yefka, d acu yellan arkul. Anɛam. Aseqsi wis sin? Anɛam? Tenniḍ-d aseqsi amezwaru, wis sin? Ih, ur ẓriɣ ara amek i ilaq ad tili deg uxxam-agi n wergaz-is, est-ce que ilaq ad ɣ-d-tini ad qqimeɣ, neɣ ilaq ad ɣ-d-tini ad ruḥeɣ, neɣ... Xlaṣ, yelli-s ay ǧǧiɣ-d, yelli-s meskin, 14 n ccher ur tt-nwala ara, waḥed rebɛa wagguren ur tt-nwala ara. Ad nefhem-d aseqsi-inek. Yerbeḥ. Ad teqqimeḍ yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu, ad tesleḍ i tririt, ma ulac uɣilif. Nkemmel daɣen, ad nernu awal nniḍen, Sliman, neɣ ad d-nerr ɣef yiseqsiyen i ɣ-d-iwwḍen. Ɣer yilem 26 12 90 41, yilem 26 12 90 44. Alxir? Alo? Alo, axir fell-awen. Alxir, merḥba yes-k. Alxir a gma. Ah, ok. Bɣiɣ kan ad s-iniɣ ɣef acu d-iqqar ddin-nneɣ ɣef, c'est-à-dire win yesɛan lxelɛa. Est-ce que ilaq ad truḥeḍ ɣer ṭṭbib, neɣ ɣer ruqya, neɣ, c'est-à-dire win yesɛan lxelɛa, ccɣel lxuf. Parce que llan kra qqaren-d ilaq ad tt-id-tqeḍɛeḍ, est-ce que yeǧǧuz? Yerbeḥ. Iniɣ merci bien ɣef l'émission-agi, ṣaḥit. Ulac uɣilif. Tanemmirt. Ad d-nerr ɣef yiseqsiyen nniḍen i ɣ-d-iwwḍen, weltma-tneɣ nniḍen daɣen i ɣ-d-issawlen, tenna-yak ɛaceɣ, teḥka-tt-id, tenna-yak ɛaceɣ deg uxxam yettumlek, akka i d-tessefhem, tenna-yak sɛiɣ l'angoisse, mbeɛd ar deqqal teḥka-d daɣen ɣef leqraya n mmi-s. Meqqar les maisons hantées-agi, irkelli nekkni ur nkeččem ara mliḥ di lumuṛ-agi. Nekkni neẓra belli lḥaǧa ur nwala ara, lḥaǧa, yeɛni, ur d-ibanen ara kada, d lɛalm lɣayb i yuɣal dayman, amek i d-nenna, axaṭer yella lɛalm yettwali, lɛalm ccahada. Ṛebbi yenna-d: htemem kan, walim kan ayen tettwalim. Ala ḥaǧa ur tettwalim ara, ur sekcamem ara iman-nwen deg-sen. Yella lɛalm lmalaika, les anges, lmalaika, yella ɛalm lǧin-agi, meqqar ɛalm lǧin u ccayaṭin, les démons-agi, yella. Ddan-d akk di Lqur'an. Ddan di Lqur'an Lkarim, llan, mewǧudin, mewǧudin. D lɛalm, llan même dans toutes les religions. Ala win ur yettamnen ara irkelli s ladyan, s toutes les religions, gezmen ad yenker, il va nier, il va nier ccɣel-agi, ad d-yini ur ttamneɣ ara. Wagi d ccɣel-is. Nekkni ur nkeččem ara di, amek i qqaren, lḥurriya n yiwen, la liberté n yiwen, tilelli, kul yiwen amek yettwali. Walakin win yumnen s ladyan, irkelli risalat, irkelli d-iceggeɛ Rebbi, yenna-d yella ɛalm lɣayb, yella ɛalm ccahada. Yella ayen yettwali, yella ayen ur nettwali ara. Ɛalm n ccahada, yeɛni d lɛebd, d ḥayawan, d ccejra, d lḥaǧa i nettwali irkelli. Ayen i nettwali irkelli d wannect-agi. Ayen ur nettwali ara, nekkni d lmumnin, numen. Ṛebbi subḥanahu ur t-nettwali ara, numen s-yes. Numen s-yes, llan ladilla fell-as, illa ayen i nettwali, neqqar-d subḥan Allah, d wagi yella yiwen si deffir wannect-agi, win i d-ifkan leɛqel-agi yella, win d-ifkan, wagi ɛalm lɣayb, walakin numen s-yes. Ṛebbi iḥka-yaneɣ-d llant lmalaikat, numen s-yes-t. Numen s-yes-t. Iḥka-yaneɣ-d deg wawal-is belli lanbiya llan ɛeddan di lqaɛa-agi n Ṛebbi subḥanahu, numen. Numen belli, xas ur ten-nwala ara, numen belli yella Sidna Nuḥ, Sidna Ibrahim, Sidna Ɛisa, i d-nenna, et pourtant ur ten-nwala ara. Wigad-agi ɛeddan, ɛacen ayen i ɛacen, sufella lqaɛa, dɛan, yeɛni, igduden-nsen ar liman n Ṛebbi subḥanahu. Hedṛen-d tani lanbiya-agi, ama d awal n Ṛebbi, ihḍer-d belli llan kra n lmexluqat i d-ixleq Ṛebbi, min umi isemma lǧin, lǧin i ten-ixzu Ṛebbi, llan ttɛicin akka am nekkni kada, tura ur nezmir ad nekcem iman-nneɣ deg wannect-a. Atan acu ilaq ad nekkni ad nekcem. Ad namen bla ma nekcem iman-nneɣ di lumuṛ-agi. Axaṭer ad namen, atan iban, axaṭer Ṛebbi ihḍer-d fell-asen, u ma nekcem iman-nneɣ daxel mliḥ, ad nessehlak iman-nneɣ. Lehlak. D lehlak ay yuɣal. Ɣef wagi d-nniɣ zgelli, bdiɣ-d awal, ɣef wagi d-nenna akka iruḥ rraqi, ay yekcem iman-is di lumuṛ-agi, yessehlak. La personne-agi déjà tusa-d tesɛa lqalaq, tehlek cwiya, netta s-tkemmel. D akemmel ad tkemmel, mačči d tuḥlin ad teḥlu. Ɣef annect-agi, weltma-tneɣ i d-yennan ɣef uxxam-agi, tura tesɛa, ad nwali acu tesɛa weltma-tneɣ-agi, tenna-d tesɛa cwiya lqalaq plus, tesɛa merra merra tettru plus, merra kada. Wagi testaɛin billah. Ilaq yiwen yestaɛin billah, akka, axaṭer cciṭan daymen i yettilin si deffir lecɣal-agi. Xaṭer cciṭan-agi, d netta i d le symbole n le mal, yeɛni n ccer. Cciṭan, c'est un symbole n le mal. Lmalaika, c'est un symbole, yeɛni yerra-t Rebbi subḥanahu n lxir. Lmalaika, yeɛni, ça indique lxir, amma cciṭan, ça indique ccer. Ɣef annect-agi, cciṭan daymen iḥemmel ad isseḥzen. Iḥemmel ad iḥzen lmumen. Daymen neqqar-d annect-agi, Rebbi d-yennan akkagi, ليحزن الذين آمنوا. Iḥemmel ad tesruḍ aṭas bla ma, yeɛni, bla ma ssebba, bla kada. فالإنسان يتعوذ دائما بالله من الشيطان الرجيم. Nenna-d kadalika, i wakken ad s-iruḥ i weltma-tneɣ-agi lxuf-agi zzaid i tesɛa, neɣ annect-agi, neɣ lkasal-agi kulli, ad tɣer awal n Rebbi subḥanahu. Rebbi d-iqqar axaṭer, وننزل من القرآن ما هو شفاء. Atan nṣubb-awen-d ddwa. Ddwa i wacu? I akk ayen ad tafem daxel deg idmaren-nwen. Yeɛni, umi qqaren lehlakat tnefsit. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Ala s wawal n Rebbi subḥanahu i tezmer tanefsit-agi nneɣ i wakken ad tertaḥ. D'ailleurs, c'est pour cela i qqaren aṭas, aṭas, ma teqqareḍ awal n Rebbi, ad tebduḍ ad tettmeɛɛineḍ deg-s, ad tebduḍ ad tesɛuḍ liṭmi'nan-agi, ad tertaḥeḍ. Axaṭer wagi ad tfiqeḍ belli d awal d lmakla n ṛṛuḥ, tnefsit. Awal akk n lɛibad ur yezmir ad yili ad d-yaweḍ ar wawal n Rebbi subḥanahu, mahma kan awal yelha, u Rebbi yeqqar-d, وقولوا للناس الحسنى, inim-d awal yelhan, n ṣṣeḥ, axaṭer-nni d ddwa. Awal yelhan d ddwa. Walakin awal yakk yelhan d awal n Rebbi subḥanahu, wagi yifen akk awal n lɛibad. Axaṭer wagi d awal n win i d-ixelqen tanefsit. Ɣef annect-agi weltma-tneɣ-agi ad tketteṛ awal n Rebbi subḥanahu, ad teqqar, ncallah ad s-iruḥ ayen akka i tufa, ad ternu ad tedɛu kra n ddeɛwat, ddeɛwat-agi yelhan. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yella yeqqar-d kul ṣṣbeḥ, اللهم إني أعوذ بك من الكسل. Ha? Lkasal, xaṭer tenna-d merra merra akkagi, yeɛni, الكسل والبخل والجبن والهم والحزن, wagi tani d ddwa. Xaṭer ad teqqareḍ a Rebbi ɛawen-iyi, a Rebbi ad tedɛuḍ. Win ay yedɛun Rebbi, Rebbi yeqqar-d, ادعوني أستجب لكم. Dɛum-iyi-d, ad wen-d-stajbeɣ. Wagi d Rebbi i d-yennan akkagi. Ha? فإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. Rebbi, ilaq ad namen belli yenna-yaneɣ-d, aql-i qerbeɣ ar lɛebd. Qerbeɣ ar ɣur-s, sella acu i ihedder. Ma yella yedɛa-yi-d, atan ad s-stajbeɣ. Yella yiwen kadalika n dduɛa n Nnabi صلى الله عليه وسلم, yiwen n lḥadit n Nnbi ucbiḥ, yeqqar-d belli yiwen ma yeẓẓal di الثلث الأخير من الليل, yeɛni deg yiḍ, uqbel lefjer, tafejrit, ssaɛa uqbel, ssaɛa, nneṣ n ssaɛa uqbel tafejrit, الثلث الأخير, le dernier tiers de la nuit, yenna-d Rebbi, yeɛni, yessawal i lɛebd. هل يعني هنالك من يدعوني فأستجب له؟ فهل هناك من مستغفر فأغفر له؟ فهل هنالك من تائب فأتوب عليه؟ Atan est-ce que yella yiwen i d-iḍelben, i d-issutren, ur k-stajbeɣ, win ituben, i wakken ad tubeɣ fell-as, win i d-isteɣfren, issuter-iyi-d listiɣfar, yeɣleḍ, i wakken ad semḥeɣ. Akkagi, Rebbi ay yessawal i lɛebd-ines. Ma yella aql-ik keččini ur teṭṭiseḍ ara, Rebbi ad k-d-istajeb. D wagi kulli ad texdem weltma-tneɣ-agi, u ncallah ad s-iruḥ ayen i tesɛa, ncallah. Ncallah. Yewweḍ-d usiwel nniḍen, neɣ ad tkemmleḍ? Maɛlic, maɛlic. Ɣef mmi-s. Aseqsi wis sin-ines, ɣef mmi-s, yerbeḥ. Tura lǧar iwṣa-d fell-as Nnbi. Yella yettweṣṣi-d Ǧebril ɛalayhi ssalam, dayem ad iṣub ad s-yini i lǧar amek? I lǧar. Dima. Ya Muḥemmed, i lǧar. Yaxi lǧar, yaxi atan, ad tettweṣṣiḍ imdanen fell-as. Kul ma, wagi d Ǧebril. Yeɛni acu lmeɛna-ines? Yeɛni Rebbi subḥanu. Rebbi i d-yettweṣṣi Ǧebril, Ǧebril yettweṣṣi Rasul. Efk-as amkan, azal ameqqran. Ɣef acu ilaq ara ad ncukk di lǧar, ilaq ara ad nekcem, yeɛni, meqqar ḍunun, irkelli lumuṛ, xas ukan ad ilin sɛan akkagi lḥaǧa, walakin yiwen ad isemmeḥ, ad isemmeḥ, ilaq ad ikcem mliḥ, mliḥ iman-is di lǧar. Xaṭi iweṣṣa-d fell-as ddin-nneɣ aṭas, aṭas, u Ǧebril ɛalayhi ssalam yettweṣṣi Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, mi d-yenna, ugadeɣ ad iwret akk axxam-iw. Axxam ad ikcem di lwarata. Yeɛni ad yawi trika. Akkagi i d-iweṣṣa Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ɣef lǧar, ula Ṛebbi Lqur'an Lkarim idker-it-id. Mi d-ihḍer الإحسان إلى الوالدين, mbeɛd yenna-d والجار ذي القربى، والجار الجنب، والجار ذي الجنب. Yeɛni, yedker-d lǧar, yedker-it-id Ṛebbi di Lqur'an, mačči kan di lḥadit i d-yusa lǧar, yusa-d ula deg wawal n Ṛebbi subḥanu, iweṣṣa-d Ṛebbi fell-as. F annect-agi ilaq ad nessekcem ḍḍunun, ccukuk irkelli ɣef lǧar. Ama ɣef mmi-s, netta thedder-d ɣef mmi-s, yewwi un bulletin, yuɣal-d kada, ukelli ur nessekcam ara aṭas iman-nneɣ deg wannect-agi irkelli. Akka, nettat ad twali acu t-yuɣen mmi-s, ad tehder akked-s, yelha mara truḥ ar imejjayen n tnefsit, un psychologue. Un psychologue, yezmer ad as-d-yini, tezmer ad truḥ ar ccix n leqraya, ad tt-id-iweǧǧeh, s lxuṣuṣ di tanawi, ad truḥ ar ccuyux-ines, ad twali akk amek, acu yellan, kada, ad tehder akked-s s leɛqel, u ma tebɣa, yeɛni, ad nehder akked-s nekkni, ad d-tessiwel, ad s-nefk nnimeru n tilifun-nneɣ, ncallah. Ulac aɣilif. Ad nuɣal ar useqsi-nniḍen i d-wwḍen ɣer usawaḍ, gma-tneɣ i d-iseqsan, yenna-yak ma tesɛuḍ la Bible deg uxxam, ma d leḥram neɣ ala. Yesɛa-tt kan, ters kan, ɛla ḥsab n wakken i d-iseqsa. Anɛam, la Bible, acu-tt? La Bible d awal, laṣel-ines d awal n Ṛebbi sebḥanu. Axaṭer Ṛebbi i d-yennan belli k-inzel-d من قبل ومن قبل التوراة. التوراة والإنجيل. Ṛebbi iḍegger-d l'Évangile, meqqar l'Injil, iḍegger-d la Bible, nekkni neqqar-as Tawrat, walakin la Bible, actuellement, c'est l'Ancien et le Nouveau Testament, yeɛni les deux testaments, les deux livres, l'Ancien et le Nouveau, meqqar la Bible. C'est-à-dire, ayen i d-inezlen ɣef Sidna Ɛisa alayhi salam, l'Évangile, Injil, akked akk ayen i d-inezlen uqbel Sidna Ɛisa ɣef l'anbiya merra, ama d Musa, ama d Dawud, ama Zabur, meqqar Zabur, yakk jemɛen-tent-id, qqaren-asent mbeɛd la Bible, ça englobe tout. D taktabt-agi, taktabt, yella ayen yellan numen s daxel-is, yella ayen ur numin ara. Akka nekkni d inselmen, ad nɣer ayen yellan daxel-is, ad nwali ma yella iwafeq awal n Ṛebbi, Lqur'an, xaṭer Lqur'an i d aɣerbal. Lqur'an Lkarim d netta yeṣfin, d lmiṣfat. Ayen iɛeddan s Lqur'an Lkarim neqbel-it, ayen ur iɛeddan ara ur t-neqbil ara. Matalan, ad tafeḍ daxel la Bible, Ṛebbi ixleq-d igenwa, igenni, lqaɛa, netta i d-ixelqen. Numen kullec-agi n ṣṣeḥ, d awal, wagi, Ṛebbi خالق السماوات والأرض, ha? Ṛebbi i d-ixelqen kullec. Ad naf daxel-is, Ṛebbi ixleq-d Adem alayhi salam. N ṣṣeḥ, nekkni Ṛebbi ixleq-d Adem alayhi salam, ula d Lqur'an Lkarim iqqar-d Ṛebbi ixleq-d Adem alayhi salam. Ad naf belli daxel la Bible, belli l'anbiya llan. Amek i d-nenna zgelina deg wawal-nneɣ, yella Sidna Ibrahim, Sidna Nuḥ, kada, llan sɛan lmuɛǧizat l'anbiya. Ula di la Bible llan u sɛan lmuɛǧizat. Ɣef annect-agi, yella ayen yellan, yella ayen ur llan ara. Taktabt la Bible, nekkni nettwali-tt comme, yeɛni, musulman, كمسلمين, d inselmen, nettwali-tt d taktabt am taktabt n ttarix. Taktabt n ttarix, c'est de l'histoire, yella ayen yellan iṣeḥḥa, yella ayen ur yellan iṣeḥḥa, axaṭer lɛebd yezmer ad yekteb ayen iṣeḥḥan, yezmer avec le temps ad yuɣal ad yekteb ula ayen ur yellan ara. Ulac deg-s ma yesɛa-tt deg uxxam. Akka, ulac deg-s ma yesɛa-tt. Lmuhim, yiwen ad iẓer acu akka i d-nniɣ, ad yili ɛla waɛy, nekkni ddin-nneɣ yeqqar-d d tamusni i d ṣṣeḥ, ɣef wagi l'aya tamezwarut i d-iṣubb Ṛebbi, اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Nekkni d tamusni, ur nettugad ara nesɛu Linǧil neɣ Tawrat kada, ulac fell-as, acu nberk yiwen ilaq ad yesɛu tamusni, i wakken ad iruḥ ad iɣer ayen yexleḍ, amek i d-nenna, ayen iṣeḥḥan daxel-is, akked ayen ur iṣeḥḥan ara. Ilaq ad yili yesɛa tamusni, ma ur yesɛi ara, ad iḍleb i lɛibad, yeɛni, n tmusni, imusnawen, i wakken ad sfehmen, ad s-ǧawben ɣef ayen yesɛa iseqsiyen. Tanemmirt a Ccix. Nesɛa aseqsi nniḍen daɣen, sɣur weltma-tneɣ, nnig ṣalat listixara, amek i d-tettban kul yiwen amek yeqqar? Ad d-tban imir-nni neɣ ad d-tban d targit, neɣ? Taẓallit umi neqqar ṣalat listixara. Listixara-agi, tameslayt-agi, le mot-agi, istixar, ay ad yeḍleb s Ṛebbi i wakken ad s-d-iwerri abrid, i wakken ad s-d-yefk tikti yelhan, l'idée ilaqen ad tt-itbeɛ, i wakken ad s-d-iwerri amek ay yexdem, acu ay yextir, ama di zzwaǧ, ama di lxedma, ama. Yeɛni, ad s-iqqar, a Ṛebbi, aql-iyi sutreɣ-k i wakken ay d-tefkeḍ abrid iṣeḥḥan, i wakken ay d-tweriḍ amek ad lḥuɣ, i wakken ay d-tweriḍ acu xtireɣ. D wagi i d meqqar listixara. Ɣef wannect-agi, yiwen, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d, d yiwen ay yesɛun akka ccekk di lḥaǧa, ur yezmir ara ad ixtir, ad iẓẓal snat terkiɛin. ركعتين من غير الفريضة، yeɛni mačči d lfejr neɣ ṣṣbeḥ, yebɣa ad d-yini mačči ṣalat ṣṣbeḥ. من غير الفريضة, d zzyada. Di snat n terkiɛin-nni daxel n ssujud, neɣ ma yekfu rrekɛatayn-agi, ad idɛu Rebbi s dduɛa lmeɛruf: اللهم إني أستخيرك بعلمك وبقدرتك فإنك تعلم ولا أعلم وتقدر ولا أقدر وأنت علام الغيوب وأنت، mbeɛd ad yessuter, ad s-yini: إن علمت أن هذا الأمر، yeɛni ad yessuter lḥaǧa-nni, خير لي, telha di ddin-inu neɣ di ddunit-inu, sqerb-iyi-tt-id, sqerb-iyi ar ɣur-s, u qedder-iyi-d lxir, efk-iyi-d lxir deg-s. Ma yella d ḥaǧa n dir, sebɛed-iyi. Idan, ṭalab i Rebbi sebḥanu, i wakken Rebbi ad iɛawen, axaṭer d netta i d-ixelqen lɛebd-agi. Donc, amek ad nwali nnatiǧa? Logiquement, akkagi kan, ma nella s lḥadit-agi kan, ur d-nettawi ara lfelsafa aṭas, ad nefhem belli d lɛebd ad yesɛu liṭmi'nan, ad yertaḥ ar lḥaǧa-nni, u ma yertaḥ ar lḥaǧa-nni, donc Rebbi idegger-it, neɣ Rebbi ad s-yeldi tiwwura, ad s-d-isehhel lumuṛ, yeɛni, ad s-d-ifk lasbab. Atan iban-d belli atan ileḥḥu ɣer lamer-nni. Atan yuɣal yertaḥ ar lḥaǧa-nni. Akkagi tettili le résultat n listixara. Akka yettili, yeɛni, nnatiǧa n listixara. D tagi i d nnatiǧa-ines. Akkagi. D liṭmi'nan-agi ad d-ifk Rebbi. Non, targit-agi, c'est très loin, parce que targit ikeččem-d deg-s, amek i d-nenna dayman, cciṭan ikeččem-d kada, yezmer ad imitриzi yiwen. Walakin amer-agi ad t-yaf di tmeddurt-ines, di lḥayat-ines lyawmiya, wakagi lɛebd ad yaweḍ ar lḥaǧa-nni i yebɣa Rebbi sebḥanu ad t-issaweḍ. D wagi, am yeqqar Rebbi Lqur'an Lkarim: وما توفيقي إلا بالله. Kiki d-yenna Sidna Ibrahim Lxalil. Ad nruḥ ar useqsi n gma-tneɣ i d-issawlen ɣef tmeṭṭut n gma-s, yewweḍ leɛfu Rebbi, gma-s-agi yeǧǧa-d taqcict. Yeqqar amek ara texdem, ur texdim ara lɛidda. Neṣṣeḥ, tameṭṭut ma yemmet urgaz-is, tesɛa lɛidda. Lɛidda. Bac ad nferreq gar lɛada u lɛidda. Tagi qqaren-as العدة، عدة المتوفى عنها زوجها. Tagi yedker-itt-id Rebbi Lqur'an Lkarim di surat Lbaqara: والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. Rebbi yenna-d, tameṭṭut ay yemmet urgaz-is, ilaq ad teqqim 4 yegguren akked 10 yyam. Tagi ad teqqim di tarabbasna, tarabbus. Tarabbus, lmeɛna-ines ad teqqim deg uxxam-is, deg uxxam n urgaz-is, ur tetteffeɣ ara, ur tettezwaǧ ara, ur tettezyin ara iman-is, ur tcebbeḥ ara iman-is, axaṭer attan fi lɛidda. Lɛidda, yeɛni d leḥzen ad d-yasen mbeɛd mi yemmut urgaz-is. Acḥal atan nenna-d 4 yegguren akked 10 yyam. Tagi meqqar lɛidda. Illa gis lḥidad, yeɛni leḥzen, illa gis kadalika tarabbus, c'est-à-dire ad teqqim deg uxxam urgaz-is. Axxam anda yemmut urgaz-is, d axxam n leḥzen. Dinna ad tesɛeddi ussan-agi i s-d-ifreḍ Rebbi sebḥanu. Walɛidda waǧiba. D lwaǧeb, d lferḍ, i wakken tameṭṭut ad tesɛeddi-tt. U d lɛibada i d-qqaren lɛulama. Tesɛa tameṭṭut lajer. Fiɣer xaṭer, dans l'autre sens, ce n'est pas nɛaqeb tameṭṭut, c'est dans le sens anda tameṭṭut-agi ilaq d nekkni ad s-d-yawin ayen tebɣa ar uxxam-agi. Ayen i tt-ixuṣṣen, ur tetteffeɣ ara, lmeɛna-ines nekkni nbedd ar ɣur-s. Wagi le sens-ines, le vrai sens positif. Bac ur yiwen le sens-ines, il est négatif. Non, il est positif. Lmeɛna-ines tameṭṭut-agi attan deg uxxam teḥzen, nekkni ad s-d-awin lmakla, nekkni ayen ixuṣṣen. Ama kan d ḍarura, iǧuz ad teffeɣ ḍarura, ad truḥ ad tdawi iman-is, ma yella d tameṭṭut ixeddmen, ad truḥ ar lxedma-ines, ma yella d tameṭṭut, yeɛni, yesɛan lḥaǧa txeddem s-is, u yella lḥadit n Limam Muslim. Anda yiwet tmeṭṭut tenna-yas i Nnbi ucbiḥ, tenna-yas: "Ya Rasul Allah, aql-i yemmut urgaz-iw, u nekkini," i d-qqaren kra ṣṣuḥaba, "ur ilaq ara ad teffɣeḍ, u nekkini sɛiɣ kra n ccjur n ttmer. Amek ad xedmeɣ? Ad qqurent, ilaq ad d-ffɣeɣ, ilaq kada, illa lumuṛ ad tent-xedmeɣ, i ccjur-agi sɛiɣ." Yenna-yas: "Ffeɣ ɣer ccjur-agi-inem, xdem-asen ayen ilaq, wa taṣaddaqi." Yenna-yas: "Ffeɣ, u xdem ṣṣadaqa ar Rebbi sebḥanu." Ɣef annect-agi, tameṭṭut-agi i s-d-yewǧeb Rebbi sebḥanu ad texdem. Ma yella tura texdem anda nniḍen, mačči lmeɛna-s ur texdim ara lɛidda, texdem lɛidda. Walakin mačči deg umekkan anda ilaq. Atan acu, bac ad yeffeɣ, ad yefhem gma-tneɣ-agi, mačči ur texdim ara. Axaṭer lɛidda lmeɛna-ines 4 yegguren u 10 yyam n leḥzen, anda tameṭṭut ur ilaq ara ad tezweǧ, ur ilaq ara, yeɛni, ad tcebbeḥ iman-is ila ɣayri dalika min lumur i ilaqen fell-as. Hada ma kan. Mačči lmeɛna-ines ur tessexdim ara deg uxxam, idan ur tessexdim ara. Lmuhim, wagi d lwaǧeb, lmefruḍ ad tessexdem anda, amek i d-yenna Rebbi subḥanahu, alla li ḍarura. Ma yella axxam-agi tani ur tezmir ara ad teqqim deg-s, ma yella yesɛa lxuf, ma yella cwin yilin d tama-s, ma yella yezmer ad truḥ ɣer uxxam nniḍen, ma yella ḍarura. فالضرورة تبيح المحظور. Akka i teqqar lqaɛida lfiqhiyya. Imusnawen qqaren-d ma yella lḥaǧa d ḍarura, tameṭṭut tezmer ad teffeɣ, ad truḥ ɣer uxxam. Ma yella axxam-agi anda d axxam ala nettat i yellan dinna, nettat kan i izedɣen, neɣ d axxam ay ibeɛden mliḥ ɣef temdint, neɣ yella deg-s lxuf mliḥ, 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 neɣ yezmer ad d-yeɣli, neɣ wigad-agi iǧuz tameṭṭut i wakken ad teffeɣ, yeɛni ad truḥ ar axxam nniḍen. Wa illa ur ilaq ara, d ḍarura. Aseqsi aneggaru n gma-tneɣ i d-yennan ɣef lxelɛa, amek ara nexdem, ad tt-ndawi neɣ? Tura, nenna-d, nehder-d cwiya uqbel kra n dqiqat ɣef lḥaǧa yesruḥuyen leḥzen, lḥaǧa yesruḥuyen lxuf, lxelɛa. Wagi ma yella d ruqya, walakin ruqya-agi daymen ad d-neqqar, ma yella d ruqya d awal n Rebbi subḥanu faqat, d awal n Rebbi kan ad k-d-iɣer, d awal n Rebbi deg waman, ur yessexlaḍ ara, mačči d lɛebd ad yernu ad k-yessexleɛ mliḥ. Wagi atan yexleɛ. Yezmer ad iruḥ ɣer yiwen n rraqi, ad yernu ad t-yessexleɛ mliḥ. Ad s-yini sɛiḍ yiwen n lǧen, sɛiḍ yiwen n ssḥur. Tact-agi s wawal n Rebbi subḥanu kan ad yexdem, ad yeqqar aṭas, ad ikter, ad yedɛu Rebbi subḥanu, ad s-iruḥ ayen i yesɛa, ncallah. Tanemmirt a Ccix Burbiya, tanemmirt i kunwi i ɣ-d-isawlen ṣṣbeḥ-agi, tanemmirt, qqimew di lehna.